Ua mātou tutu lai ma le nganga whalo alo le tua le tamā le alo ma le nganga pa ia. Ua mātou sauni mo le nei tāpo inga wha mole se I wha ma malu mai, wha pa ia mai, ma wha manuia I le mātou sauninga I le so. Nia le anga I mai au tangata pa ia, wha whatailo wha funga mai Yesu. Amen. Malaulia ma le whaaloalo ia le whailautusa le kālesia mo le tolo lauina o nisi o iunga whono o wale no fosilafia le tātou kālesia whaftai. Le vai aso na mawai, sa wha manatu inai, le valu se fulu tausanga o le to ina matua ia fono I tumua, ngin lem. Whawhitai le tua I nei mau tausanga tele ua fua ilana au ona. Mai ai ei se isi mea e whaapea nei le tangata. O la salamo ai ea le tangata uai manatu mai ai. Via le tua fono tu mua moia tau sanga tele. Fua ia tu o le tamatulo. E au auna I pea mo lana fe au mo lana ngaluenga. O tau limaina le tau tusi o le taulanga le to ina ia fono I tumua. O te le ta ua I natu pe fia le anga leise fuai numera o tusi ai. Na o le tua na silfia. Loto mo fina ngalo ma me ua whaaruina a wale ngā luenga a le tua. Whamni atu le tua I lausunga to ina mai se le whanau. Ua poto ma tato ma futa I le nei taia. Ono le lava wha moe salupe ma ua wha taunuina le vai aso na taenei. O le vi inga ma le whaafitai I le tua. I lo na lofa ma lo na ngale lei. Tātou mawhau yaso le vai aso sa ta ape lana whanau. Whaafitai I le tua ua mawhairo tātou Failauga e ala ese mea uma. Ai o lana tausi whaale soifua whaale tamā. Ua mai loto I se fua mo le matawola a lea ua vai atu. Ma o le pine lea o le anga le lei o le tua I lo sila mai ma le matou vai atu. Ave lo le vi inga ma le whaafetai I le tua mea ua ia whaia mo I tātou. Whaafelo I atu le ava ma le whaaloalo a vea lo tangata whai masui lau auna lea le tua. Pasta henu I male ainga. Ai maise le mamalu le ka le sia. E a vato I le au whaafeilai. Au nā le tua lau le tā ua whai asto tele. Whamuni atu le tua I hate o tau. Whaafetau fili nei sa pati tātou te mafuta whaatasi. Ave le vi inga o le tua. Whaafetai atu. Whaafeilai atu le ka le sia o au. A le ka le sia ta matina. Maise le mamalu le ka le sia. Whaafeilai atu. I le suafa manu malo ke riso, uso uasia si mai, esel mata ata, lau mai tau atu. O e uso ua tatou mafuta, I le nei lava tai au. Whapitol whawhilo inga,
Pastor Olive. Faisi leva. Mo ia sa iai whawhita ulio o mai le tino. Leise me sili i le matou wa ai le kalesia pele i ato. Tatu toi mafuta i leila wa tai au. A o maua pele malosi lana ona whawhilo i atu. Au ona i pe mo ia tiutu wala uinai i lana whe au mo lana ngā ruenga. Lua se lau taulu safuru le vi inga. E a mata i le tatou tapua inga i le nei lava tai au. Lua se lau taulu safuru a o Failauga i fia tatou mauo i lalo nei e sau le aso e te ai ma whaato wha. Lua se lau taulu safuru. Lo mātou tamae o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo whinangalo i le lalo langi. Ia pei una whaia le langi. O le vi inga ama le whamanu o le whaafitai i lau fio e le au noa. O na o le tele o lo wanga le lei ma lo lofa. Mātou te tau le whisilingia fōi po o ama i lau fio le ni tai au. Wa o mātou i loa matari tonu. O oe o le atua e ou le marosi umarau. Ia vi ia, masanga vi ia i pea lo sua whai whawawau. O le mātou whawhitai le nei tai au. I le tele o au whamonianga i lunga lo lu. Lau tau singa. O au whamonianga awala ese mai au tangata i le aso ma le aso. I nei vai aso o mātou tua o lia mai ai lo sāpati. Ma tō te whawhitai lau a fio mo o fio pa ia. A mea pēr leo sulu i o mātou vai. Ma le mālama lama i o mātou wala. Whawhitai lau fio mo
lau e kalesia. Mai lava ia o au na whaiwhi au. Le au mātutua se ia o ia mātou whanau. Whawhitai mo mātou ai. O lo toi wha manatu mai e pēa ia I mātou ia le ai na tele le langi. Ua e Sauniga mo tangata. Whawhitai mo lau tala le lei. Taita e seina mai I mātou le pōng sā. Anga ia tui lo mana manama. Mātou te whawhitai mo lo maliu. Ma lo toi tū manu ma lo. Whawhitai mo le fisosoani sile o le ngampa ia. Lo o musu ina pēa o mātou tangata I le aso ma le aso. Na I o mātou sa mawali ai. I alo lau fiu. Whawhitai mo le manuia le langi me lo le whawau. Ua e Sauniga mo I mātou. A whapefo I eise me o le o I le whawhitai o tangata le nei tai au. Te talo ia whamangalo mai le I whonga lo lu. Watu ai ma le mātou whātou I senga I luma o lau fio. I le tele o taimi I mātou te tō I lalo ai. Ma furi tua ia te oilo mātou tua. Tele o taimi I mātou te tau oilo suafa. A watua mātou tauranga. Ai o mātou loto o mamau ma lau fio. O mātou upu matalo. O mātou winga ma manatu. O mawhauwhaunga ma manatu na tunga o mātou loto. Talo I lau fio ia whamangalo mai le I whonga lo o le mintai au. A watua I fo I mamana o ngā whaapito lau e kalesia. Mai lava I lau au na whaiwhi au malona a inga I ai le whaamumianga ma le whaaunga lau fio. Talo mo a tanga luenga ese lau e kalesia I fofuanga ua whaatatitia mo le tausanga mātou titu nātu I luma o lau fio. Ia iai lau whaamumianga. Pe a tūsai malofa whinangalo, ia whātauru ina I lau fio. Talo mō mātua mātutua o le kalesia. I la tōro maua I mai o le tinu, wa le mwhai e una mātua whai tapu a ina whātasi le neitaia. Ia o atu ia I lo mana whamalo lo. Pe a tūsai malo whinangalo. A whaifo I lea mātua te tatalo I lau fio. Ia e toi whamanatu ia I la tōro lo lofa tūnoa e lava lea mu I la tō. I mātou umane nei tai au. E lawa I taita ina tua I mātou, I to tonu o whaimata ma mawhatianga le nei lalu. Se ia o le aso I te toa whiu mai ai. Le whamaloina tupulanga tala mou le kalesia. Le malosi o le alia o nei lalu langi a wala e se whaavai ai lo lato whiu tau o whaimu lau whiu. Mātou te tu ina atu whapitoa I lato I luma lo no whale ma malu le nei tai au. Le whamaloina ia le lau ngaluenga lau te le lau e kalesia le ngata I tutonu o polo nei, o le nei atunu. Ai o le ngaluenga I le lalo langi atu, tu ina atu, lau ngaluenga I lau fio. Lave ina o ni ngama se tele molo malu. Whaamaro si e fo iau tangata mato tutu maua te tono lau pumuni. Sauniga whaatasi molo malu e whaamavau. Le whamaloina lau o na whaiwhi au le nei tai au. Le ua tusi au iei lau fio, pasta o livedin. A wala ma iei lau fina ngalo molo nu, te talo iei whamaniwe ia te ina. Ma walo na malosi, whamanatu ia lana tapenanga. Ia whaangangana ina e lau fio lo na whafonga. A wala ma iei lau fina ngalo molo nu, ele nei tai au. Whamanuia ia le whafonga lo nu. Whaiuna mātou talia ina lau fina ngalo. Talo mātou lotu, mātou te whaalongo ai, au wheta lai mai lau fiu, mou I mātou le ni tai au. A tō I mamana onga lilo mātou lotu, mātou te tu nātu whapito I luma o lono a whare I mamana. Whai ei lo fiu ngalo ai lau mātou lotu. O le mātou te talo lea, mātou o lenga lea tu nātu whaatasi ai mau mātou lotu I luma o lau fiu le ni tai au. O e o le tua e o le marosi. E o le mana, e o le whaapau lava. Amen.
I sunga te akono, ia su mai mo le taimi o le tātou taulanga whawhitai. Se tātou te talo mo le taulanga. Lo mātou ta mai o i le langi. Mo laulau tutua o na ma taulanga ma se fuluai. Le tua e titi a mea wa mātou tu uina i tu tono nei tanga. Mātou te whai taulanga le tali tuaila mātou whaafitai I mea wa e fua I mo I mātou newa yaso. Le li e. Le eise me sili mātou toi manatu le taulanga na umai ei oe atoa. E tongi o lai le tangata ngasala. Le li e. Whamol mo le talia le nei whainga taulanga. Whamanuia I au tangata sa fo ina mo lo lato loto fifia. Whao ngā mo lau lava ngā luenga. Whamanuia ia lato mo lava. I le nei lava tai ao ona o Yesu wole ma vala au tuai. Amen. Au lumana ia le folfolaina le afionga pa ia le tua mai le tofi filfilia o le nei tai au. O le avanoa tā ua le nei sa whaatulangaina e whaataunui ai ia le whaauina o se tasi o ti akono filfilia le kalesia I tōwhinga o le nei tausanga. E le moa se avanoa e whaatino ai I le taimi sa whai ai ia Sauniga whape nei whai unga le tausanga te nei ona o ni mafuaanga le maalofia. O ele wha moe moe ia o le amawhai o na whaatinoina I le taio nei, o le mea lea o te malaua toai ma le nganga mō lalo, I le sunga I le ti akono filfilia, se iuli tali whaifo, whaalata a kiong, ia ma le whalitua ia Francis, e su mai lunga nei whaamon E iai le talitonunga e so se tōwhinga lava e filfilia I tono le kalesia, filfiliina ona o ni mafuaanga tāua, langolango sua I le ngaluenga a le atua.
E pei fo i ona whailo mai le tuspaia, tusi o ngā luenga mta upe ono, le amatanga nā lai ona whirwhilia ia ti a kono. Ia ona o le mana onga o le ngā luenga le atua i tutonu o le taimi o le uruai e ka le sia. Whamoe moi le nei tai au se iuli, ia mai se foi le wharitua ia Francis. O le whirwhilia o ulua e avea ma ti a kono e au auna i le ka le sia le nei. O se whirwhilinga sa whaia whaatasi ma le atua. O se whirwhilinga ina ua silafia i le ka le sia e iei mea alofa to mai a to ai ma le lango sua. Ngā luenga a le atua. Mo ila to e le silafia ia le sunga ia se iuli ia o le alo lea o le tina matua ia vai olo wa fe moela na whainga malanga. Ia lea ua tu ina mailo na tau au. Ia e ngā lulue whaatasi i le ngā luenga whaati a kono. O le upule ti a kono o loo au mai i le ngangana e leni. O loo whaamatala i nai le ngā luenga ale au auna. Ngā luenga lea le au auna i le ngata e tautua i le atua. Ai tautua ai mo le lautele o le ekalesia ma ona mana onga whaapitoa. Ai o loo whaamatala i na foi o se fesosoani. Fesosoani e lango sua. I vaenga uma e pei ona whaelo mai e le atua. E ao ona o tātou au auna ma tautua ai. Tasi lava le mau e fia whaitawina a se iuli e whaamanatu o tua i a te oe. E le i whaatumutumu lima pe whaataetae alunga le sila le ka le sia. I le maualunga o le neito finga ma filifilia i o ulua. E a vea o nisi o au auna whaamaoni i le ngā luenga a le atua. Ngā luenga mta upoe ono rono whai upoe tolu whai mai o le nei le au soe i nā filifilia ni o tou se toa fitu tau le leia tu tumu i le nganga paia ma le poto. Ia mātou tō fia i la tau i le nei whaiva. Tolu mea tā ua o lo tā ua i le whai upu le tolu mua o le tau le leia. So o se ti a kono filifilia lava le ka le sia sofitu o le toia fio mai. Ma whae atu iai a ao o le au whai ngā luenga. Toi ina whaauina o le ka le sia. E ao ona tau la mua. E ao ona laualunga ia te ia le tau le leia. Tau le leia i to tonu o le lotu. Tau le leia i to tonu o le nuu. Tau le leia i to tonu o le whale whai ngā luenga. Ma so se mea lava e a ngai atu iai. Lona lua e tatau ona tumu i le nganga paia. Se iuli o le sila le ka le sia o se tasi o mea whai ngā luenga. A to ai malou whaletua. E ao ona whaatumuina i le nganga paia o le atua. Ma le lona tolu. E ao ona iai le poto ma le tomai. Poto lea e whetu na iai. Ia whaai unga ma whirwhilinga whai. Poto lea e ma whai ai ona fo ia whaafita auli ma whautua. I taimi e mo mia ai i le ngā luenga a le atua. Mai o le tatalo le ka le sia se iuli ma lo whaletua. A o lua sauni atu e tau aveina le tōwhinga le ka le sia o le ti a kono. E le o se tōwhinga i titi. O se tōwhinga e lango sua atu ngā luenga whaatoia ina. Taimi lava e tasi. O loo iai le va ai mawalunga e whaamanuia mai le atua i lausunga ma le ainga. Mai ia upu o te wala au atu ai ma le whaaloalo. Toi ina umalava le ka le sia whaauina o lo tono le nei malu. Ato ai ma le au auna le atua. Lau whainga luenga le atua o lo tātou mafuta. Ia e fia whaia se tātou tatalo. Ia ma whae e ina o toa au ma o mātou lima. Ia a wā ia le sungal ti a kono. Ia se iuli malona whaletua. Ia atou o mailoa ia wawawe fo i o na whaitatu talo. Awa ngai mai sunga i toi ina, ia, e wala ulia fol tātou e kālesia, ina ia mo ina mai o tō whonga, ia, puno mai o tō wau, o le Sauniga le sunga ia pasta Olivetin, ia le tatalo, e whaamanuia i le sunga le ti akon.
Pa ia le tātou talo, puno mai tu wao. Mātou tamā pa ia lo fia le langi. Ua ese fo i le neitai au i le tūlanga o le tāpo inga ma le osi ngā taulanga. Ua iei se mā moe ua whaopopo i lau whai ngā ruenga. E osi e le taulanga i sa pati teitasi ma le teimi o le tāpo inga. Ai mai se fo le au unanga i te tono le kālesia. O le so, ua tui nā tuai i o luma se iuli ma le flitua i tō finga o le tiakono. Tō finga tā ua na e fola ina i whiri iei ni e whamaoni. Ni e whanangolango i le nganga pa ia. Ni e la tō te le whanangolongo ti ngā. E tau tua ma tawela i le ngā luenga. Ma la tō whaia ma whai uina o la tō whaiva u whae iai. Le so o si o mi ai e o onu whaife au, ma tō i ina whau ina, whae e atu e o la tō lima i lungo o la tō ulu. Ina ia whau ina e le mana o le nganga pa ia i le so au ona. Ia whau ngā ina mo lau ngā luenga. Ia whapa ia ina mai lava le tumutumu la ulu e o i matiu vai. Ia whale li ai pēa le ngā luenga lau fio i aro la tū tiu te tau ave. Ma ia whapea o na whau ngā ina e le ngata o le so o aso uma o le soifuanga o le aolai. Ia se i o i le aso e te whaali mai ai. Whamanuia le nei au auna ma le ainga. Ia veo ni me whai ngā ruenga o ngā. Ia veo ni au auna e whalangolango i ai tiu te whai o le kālesia i ona mana o ngā whātia kono. Ia veo le nei ainga o se ainga e whauina e le mana o lau fio. Ma ia alualu i luma la la tau mwhai. E ana i le langolango sua o la ainga. E ana i le langolango a le kālesia ma au auna. Ia lātou whamalosia le nganga ma le loto, pe a o na tau whawaivai. Ia iei le malosi anga o lau fio e fesoso ani ai. Ia o la mātou te talo e le ngata, i lau ona ia se iuli ma le ainga u whauina i le so. Ai whapopo i ai ma ti akono wa umo o na whauina. Mai lātou o lo whaia le whaiva o le ti akono. Whamanu i tele o lātou tiu te tau ave, i le nei tau sanga, a o ngā lulue mo oe, ma lau ngā ruenga. Amuria le kālesia mai mātou umalava. E a lātou lo lava swafa Iesu Keriso le mātou te talo. Amene, amene. Ia e whaftai atu i le avon sai o le kālesia i le teimel tātou tāpua inga, mes foi o le whaunga sunga te akono ma le inga, ia vi ia le tua. To e whatalo whatu i le mamanu o le kālesia i pore rua nei, tālo whalava. Fia lava e tūlai luma nei ma vavai atu suro le tino i lo tō lau whonga fia ia ma lo tō taliaina fia foi o le sāwal valmaia. A mātou nei o mai Samoa, Pela fu sunga al Failauga ia Henry, Pastor Henry mal faltua mal whanau, ia Mrs. ia uso Failauga ia Pastor Iosefo mal faltua, langa mai fu sa moi malolonga. Te loa le fitau i lea te mima te mai ma sunga Iosefo ua o paleni lea so mateo mai mate malolo fatas. Ya, whaftai, e le ifise ma tonu mat whenua i nei porua, leo te lo sau vai a tule nei ai fa pe la nga lui sa mo te min nei ya malo fiau o matou e matou ia fa toa mai matou malo longa te min nei o no nis foi mafuanga ya a o nis foi ya o to ya e na to malo longa ile masinal nei o januari
ia o te whaatalofa atu ai la le tātou kalasia. Ai susu sesi I, whaatalofa atu atu oe, I lo anga I mai ma lo fio mai ma su mai. Tālofa foi nei o ainga, lewa foi tātou te le toi whailoai. Ia le fo watu ea sesi mai. E loa reu a ngai le fitu le waltau sanga, tau toi foi mai le New Zealand. Tei meana o ese tuai na umal mali o se matina ia ma a ngai foi whanau I Australia. Ia tei foi na ngai na Australia le toi o mai ai nei. Ia ai ua toi whanau lia foi na uen ngā ruenga I New Zealand nei. Ia o mau e foi na wanoe toi a ngai me ei nei New Zealand ia mau me foi porirua. Maso nei siri mai lo wa fine tau tana tu nafi mai. Dad ese me fia faile so fat fia ti e porirua. Fia va ai fo linga porirua o masani ai. Ia ma to mai lo ia nei porirua fe wa ia nei te o. E ro pa me fai te o. An fe wa ia ma to fai o tu ris tu manu le vai se uso le o win. Ia, po le mea ola po le, ia, le whawhtei mate atu, lai ola, si o usu sia. Nga te ropo po I pele ai, ai. O na o le vai lua ina le mato ainga nei taia, o le la unga ia lau whanau I le sila to lotu le I le noa saak. Ia, mato whinaua I lau whanau teine laiti, e taua na o lau whanau le pese I lau lau. Ia, la fufa mai, ma dia ia se pese tasi I noa saak. Ia, nea whaina. Ai ena se ua whina le titile na maa mai leo te wawa ai au tapo I te ua le ilo atu. Ia MJ, e sawa. A mole le ulotu se vai se ua whina te ua fascista mai te toa kalisia. Manuia ana ngā luenga I Samoa. Olo manuia lava tato ngā luenga Samoa e leo iaiani o na whawhitauli te tele se iwan ngā lava se au lotu ia mani ala tau whawhitau li pati I le misiona ia ma le tūlanga o le ka ngā solonga o le ngā ruenga o lo le leia me uma o lo o saluto mo se tala ia o lo malanga atu le matou presidente I aipa ia ma le sunga pasta moi ti pasa o sui o le IPI ia matou ia baso nei le sa ngoi ai le pasi la uria ia ma ave passport le si au vaenga ia le vea ima masunga mui ia whaftai lau o toi whai mo meo o tusi whanau whataitai fo ia mwhaindo o ese ma Italia, ma Roma ia a o nei whawhitauri o lo whasangai ma au malanga o lo manuia fwoi lan tau manuia leo whainga ruenga I Samoa au fia ima Iosefo ma whantua o manuia lava se matou ngā ruenga I Samoa te fwoi o tau sa malanga atu toi whtariu mai ia o le vi inga whaftai le atua, paule mea o le wheiroa I pe atu malanga atu, o na tūteo atu, o na tū lafi lea mai a mātou, ia o na o lo tū musu tau te wheiroa. Ia la tū e lafi e wila tū e whaaliali mo la tū fōringa pe atu. Ia o te whaftai au ina iuso ia, ngā masoe hoi sa, pio pe sa malanga tu masoe pe le ai. Tasi le tangata lafi pe arat. Tai fwoi whai au le, manuir whai au. Whaftai sa whaali ali atu whai au te mina malanga tuai. Mātou mafuta I o. No whamau mawhau se ina ua longo atu wau I steimi o le vai aso o leo te launga I porirua. O mawhau ana ia po lea se launga I te tauna o launga I a teutau. Ona o porirua. O se kale sia malosi. Ma losi whaleanganga, ma losi whaltino, ia, ma losi. Tau solo mua I le tai o le kalisia, so ngā simo. Tai o leo te sau le manuia le uso nei. Ui a fo ina nofto atasi nei teimi o no malanga sa wale mariu ma le oti wa whiai le whaltua. Ia e whaftai o lo mopel toa. Leo au nā le tua, ia mese tato ainga, o misia na tau mātua sa māsane o na usau mo whata alofa iai. E mtuala ngona o nofolunga I, aso solatu lo wa ai, wa misi na tau, misia lava na tau. Lata mai neia, si utina ia tau alofa, māsane a foi o na mawhata alofa, ia lea, ma ua tala ua, le lewa tele nei na, malolo atu tunga mau. It's life.
O leo langa tātou te ola, e teimi tātou te oti ai. Upo pese le tātou pese le amtanga, e mai e ili no whanga tau te leto e whato whai. No whanga mātango fie mali le lei. Lena wha au tu oile le sona lau mātua nisa pati, e solo i sea i le atuolo i mata umo i o lato i mata. Le eise whanoa noa, le eise aue, le eise pua ngā, le to i eise oti. Le to e langona ai le leo i rama. A wawa mawai atu me mua. Wha mā lor fo lau le kālesia. Wha mā lor tau tua lotu. Wha mā lor le on sai. Nei tau sanga e le ima mau te le atu sa whātau tori ai, sa o tō maua tala. Sa fe furi sai i lunga na moenga. Sa pipiri. Sa le mawhaina sa vali. Ai whaftai le tua ua toi whatu lai mai a lo nei tangata whatau waa. Wha au ngā luenga. Ui awa leo toi ato toa peo na iei mua. Ai o te whaftai le tua. Lo o mai ale malos. Ai o le upua ia na whai pe ola pe oti mo le li, ola mo le li. Porirua, o le tātou eim ngā. A ola ma soifua, tū le ola mo Yesu. A o mai le oti o le tātou manuia. O levan tātou whātalitali ai, pe oti matua, pe oti talavou, pe oti laititi ta pena le olanga. Sauni tātou. Ua tātou te leilole, tu aso mal teimi. E o mai ai, le malanga e le tā fia sis. Nā o ao le atua e me whaione e vau ia, le oti. O le toi whiri foi le whao matia o le oti. Ai vi ia le atua, o mai tau atu le lau au sina o le kālesia. Oka se mata ngō fie lo tō walala tai mai. I ia le atua. O se whamanianga lava le kālesia le nei porirua le telo teimi. Ina malanga mai, nā vai tau ma malanga e se atu ma toi o mai, o se whamanianga. Mai aso te nei sa whilo ia ia, o mātou ainga ma le kālesia i Hutt Valley. Na mai tau ina i foi le lala tai mai o le kālesia, mātango fia foi o le lato whātasi mai. Mai tau ina foi eile au mātua lo iai. Tō tele lau talavou. Mātou mai neil tā vale ma lau whānau o whātu i lo uatali i lea whaife au. O lea nau whai atu atu oe e whātu langa so waso e te asiasia i tangata o le vai aso le nei. Au tele vai a oe alu te asias. Ia wha mai le whaife au e malie. O lea e whatatira na fuafuanga ma nana por kalame ia fuafua foi por kalame le kālesia. Ia anau tala noa lava ia i siau whanau. E te tau lava o na lua awea i mea i e whele lotu. Aua nei tū lafo ia le kālesia. Manu i tangata ma soifua o tangata. O le mea patino le ma tā ua ngā ruenga nei. O lo amana ia o tangata. Po le anto i ngā tangata, amana ia tangata. Ta pena tangata. A wae le o toe mamao, a o mai le tauia le atua. Tātou te ngālu ruema, au nai le nei teimi ia ma whātalitali le fio mo le li. Lo mori mero whaanga se o mātou ainga, na māmalanga mai, i on tu muli atu le tai au le solulu, o na ua ea onga. Na stonu a na ea onga, a le aso so oi mao mai. Ia whātau nuu lava, ia alo mori mero whaanga, sa tu ma te le lotu i nei sa pati le nei. Au le ma whai lava. Wa tau an fo, i watu tina, tu e fo.
Alu le aonga. Te latu tuli o le aonga. Le isa ngā ruenga nei whanango lango mai le ia tia. O la tangata ia. Ia le lau toi alu whatua e ngalue. Awa e ola ia ia ana tupe. Te u whanango lango mai whaifi au. Ai o loo manuia le tina na inga o loo lofa mai fo i le tātou e kalisia maana wō. Nei te iwo u le whamaone moni atona lo whaanga. O le launga, i le swafa o le tamane alo ma le ngang pa ia. Au tuo se fe au pupu i le tai aure nei. O se lui tau mo lo tupu whale nganga. O se lui tau mo lo soifua tupu a e whale nganga. O te talitonu o te lea o onga Pastor Henry ma le kalesia ia o i tātou tangata. A o nofo tu whatasi mai ni vaenga tā ua se ono pe se fitu foi. Ina ia fesosoa ni ai i lou lava tupu whaleanganga, ma lou foi tau mawhai. O le spiritual growth o le tangata. And this is the challenge. O le lui tau lea o te manatu e te tau o na whawhaingo fie e o lava i tupulanga televou. I se au ala pito i sile on whaingo fie e sosani ai i lo soifuanga tupu ai. I le tusi leo Filipe e wha lo le whaiupo e ono ma le whaiupo e fitu. Wha mole lava le tato kalisi o te mana e wha ngala o tu spaia. Filipe wha alo le whaiupo e ono ma le whaiupo e fitu le mau masani. Wha autu ina le vahenga mua lea o se whamtalanga o le launga i le so. Ia whalo loto lo soifuanga ta talo. Ia whalo loto lo o langa ta talo. Deepen your prayer life. Tu i le lo loto. Asa le o ngā sami lo loto. Lono winga e tatau a whai o le tasi lau tatalo i le aso. Wa tatau na tue whapopo e ma leista talo. A whai e whatolo na e tatalo i le aso wa tatau na tue whalua ina le whatolo le nā. Whatolo ina le whatolo le nā. Se tato wawai le Filipina e wha alona whai pue ono ma whai pue fitu wha mole tato whai tau whatas. O le manuia foi mai le atua, o loo siri lava i mea uma e manatu i ai. E leo ina ai o outou loto a toa ma, o outou mawhau ia ke riso Yesu. O le ale security le tala noa mai tu spaia. O ai le polisinga le tangata i le valea. O le tala tu spaia. Awana i popole o tau i se metas. Aia whairoa atu o tau manao i meu manawa i le atua i le tatalo. E le sfaltua na te le tau atua le ingoa. Te le po sfaltua katoliko pele. Whasaulanga message i lungo le. I lungo le page ni ngā. Whai tau atua mai. Ia, o lai wha malosi mai mele tatalo. Malosi mai talo. Ai whai ula na whaupunga whapea. Let's pray. Let's pray. O sao. Nau o le neiti nā i le te talo. Ai whai uwa mai. Let's pray. Tele i o tangata nā le prayer. Ai le pray. O le tala tu spaia. Se metas. Lono winga e le tatau o na tūna fo ina ia le tatalo. E ei maisi mea nai tau mai nā o le whaatonga a toa malea whaafetai. A o
A o le fua. E fua mai le mole mele tō anga e tatalo ma tatalo ma tatalo. O le manuia foi mai le atua. O loa, sili sili lava i mea uma. E le sili. Aia? Sili sili. Lono winga o le mea sili sili lava. E taui mai e le atua, ma tali mai le atua i le tangata e fia fia e whai le mea tau lea. Tatalo. Salamu e tōru fitu wai pue whaawa mai a. E tau loto mai. E fia fia lava oi ia Iova. Ona fo ina mai le ia te oi o mea. E manao ia ilo loto. Delight yourself unto the Lord and he will give you the desire of your heart. Amen? Mai ia ili whamtalanga tuspa ia. Pea ona whalo loto lau tatalo. Whatasi, whalua, whatolu, whawhati e tia ili tā vale tatalo. Nofo ili whale tatalo. Tā ua le sona le whai sa i whapopo stamasi an whapopo mai. Ua nofo satani to tonu o ainga. E whaonga ile social media, telefoni, swai pirunga, whasolo lunga, whasolo lalo, whasolo lunga, whasolo lalo. A tangil ta maititi na na tua ele ata komi tu atu ta maititi o na pese mai leo le pato ma le sumu ma le lapiti ai whalungo longo le ta maititi. E o lael ta maititi a mio fa pato e a mio fa lapiti. Na nga leo a mata o na kolengi le mea le social media. Ma whaanga foi le anai ona tau mawhaile ka le sia ia whatelele anu le Hope Channel. Samoa leo ta tana le tatou le tio ua iei FM tasi o lua tesimo le ono FM. Le tio le ka le sia so fitu o toi fio mai. O lai whatali sisi la tau transmit e mawhaina o isa voi. Pari tono le taulanga ua pese ei le tio le lotu aisa social media. O le mea leo ua whaongai le taimile lei. E whasesea il te apolo ma whau o tamaiti. Ua le eise te talo. Whamasani tamaiti te talo. Whamasani tamaiti te talo. O le mele tala no mai tuspa ia. O le manuia sili e au mai le atua. O le hale mele mai le manuia sili lea. Whai mai le whamtalanga le mau. O lo sili lava i mea uma e manatu iai. Leo ina ia. O tau loto. Ma o tātou manatu. Le ai se loto leanga. Le ai se manatu e tau lama. Le ai se tangata e manatu e tau whasese se mea. Ai sea, e leo ina tātou e le tatalo ona o mea sili a mai e le atua. I ate oe lea, ina ua whalo loto lou o langa tatalo. Amene, puri rua. Deepen your brand life. Ele se la unga e whaingata. Very simple. Pare fiku mea yo ke mga kaua. O le tāua o le tatalo whatonga ma whawhetai. Le reflect mai i le kusiro Filipi e whawha i peonga ma whaipu e fitu. E iei le tau i mana ia. E o tātou tofo me tau tatalo. Te mina o mai ei. Na tāua e fo mai. O hau e te tauna mai i New Zealand. E whai eile mai. E whai eile melo toko white a whamelawi. E mea tau fio fiai. Na tau a mai au i New Zealand. O na o le fatu. Tulou lava le ngana. Ua wheo le fatu. A le whafi tauri. E le whai ngofio na tali atu i le New Zealand i le fsota inga le whai. Ona. E la tau te le o te lia ina ma le tangata e wheo le fatu. To e wheo le fatu ngao. Kidneys. Ngā laila o ngā whawhai ngā kāle mea. A wā e wheo kidneys. Wheo le whaku ngao. Wheo le fatu. Ona te talo lo lea. O le te talo lea. Na iwa na avea utua. Whātalitali po la se tala. O te talo i le atua, le foi e sapati le soma la te talo le foi le atua. Tama, o wana no te talo whapea, o no le, o le fifian mato ainga i le, po kala mele at fan mai tuai, mea tau tuai. Iel mato ainga foi le manao ai, fatuai se me, Russia foi te miuma manao e televavi. O fatu le ai. O te talo i le atua, fatu le atua.
A whai ngā ave au New Zealand. Vi ia le tua, vi ia lau fio. A o lau tatalo le whapere whainga lau kalo whakule tua. Ua o tali tonu, ma lo loto atoa. Pe ave au New Zealand po Australia po whea ave ia au e whaise konga whikinga lo mai. I believe, o te tali tonu, yo wa ao na veai. E ma whaiunga e whamalo lo mai au lunga lo muenga i lo whali. E ma whaiunga e papai mai a tau, ma whamalo lo le mai leo te mai ai, i to tonu o lo whale, i to tonu o le whanua, mea nau te tao tuai, kau lea vea fua au i se mea. Vi ia lea tua o le tali lea tua i oe. O le tali lea tua i oe. Ngā whafo i ai lea tua lo malosi i. Even Leonard ko maua se kalanga o stroke for 48 days without food. E le ma whaiong o ai. Whasu walu aso e mumongo ai le tu ai le whanga au le puisu e whanga le susu. Ngā le susu ai wakul tuplea ngai kong. Mo le whasu walu aso le ma whainga folo se vai le ma whainga. Even le salaiva le ma whainga folo. E le ma whainga folo se me ai. O le tatalo. O le malo si anga lea, koe whaafoi e lea tua. I le peo le vai ma le peo le lima, se mangu e whapengi, le ato si sile lau savali, e koe akoa lau savali. E a kei meo ke savali ai pe kau pewa voi le pe kau pau. O ngai moia, ai la ngonga e a kei mi le whalongolongo ai le vai le ma le lima lea. A o le maa losi o le mea lea, o lo tali tonu i lea tua. I le tatalo. E a mai le atua le manuia sili sili. E leo ina lo loto, e leo ina lo manatu atoa. Amene. Mea ia pui le atua, e le sola le atua ma tātou le kalesia. E pipi i le atua le tangata e tatalo, e whatonga. E ole i le atua. Tu i le atua. Mea umalava. Even so se mea tasi vai. So se mea. Even tasi lua tolu. Ave i le atua e tatalo. A lewa e experiencing. Tele tātou ia nana mai iwa matua experiencing the power of the talo. A leo ki whakea ki o e deepen your prayer life. Koe whapopo leska kalo rungo leska kalo. O lau fwoi lea maa sangi. Ke le mga o e whamkalaku lo o langka kalo. Ai au tia le tā vale. O te anu le tā vale na o au tā vale. O te tala noa i lea tua. O ke alua, e mamasi mea ki ei le tua, tama. Ia lewa walunga oa. E ei meo ke alu iei. Si le fia lau whaangau, ke si le fia whaangau lau whaanau, ke mea uma. O ke kalangoa, pe la kalangoa, pe isi si le mako rua ka vale. Si. Aua e ke alu ka vale. I say lau ke fongi ai ka kangi. Hello dear, where are you? Oh honey. Kala ngoa ne lau hani mai ai o ka onga ngana vea ka vale sola le hani ai avet fan mai. Tala noi le tua. Every single second you need to pray. Ka kano le tua. Kire ka ko kuli ma ka kano, kire ka mo ingi ma ka kano. Wherever you go, you can pray. Lo ma fau te talo. Tau le tua. Fai le tua vai aku fako singa na sa mai o le tua. Ave ese le fili lele o ku mai o ruma. O so mai ka ka ko Jackson. Yesu se vai o le fili le o foi o ka. Fa pena me. Ja. Ole le tu, ole mesi di sili le tu deepen your life, your prayer life. Me longa lua. Ye me nga fo le ya ungi umi ka ko lau. Le lau e sila lo lang te talo. And you need the Bible. Ke mga o mia se passage sur kuspa ia. E al salamu sun mariva fai pu salamu lima. Se tau loto mai. O lau fionga o lea. Mana. E ala me le maunga. That's the scripted text. Lewa kilo iai. E ngofolo mai mafau. I le mau o lau fionga o le. Sulu le ioa. Yo vai ma le mana lama yo wala. Break down le mau. Kilo study le mau lea.
Awa ke so ngoso fu isi mau ke lo mana malama. I study my meditate runga na mau lea. Lord, please give me the knowledge to understand the text lea. O le sulu yo vai mana malama yo wala. Inga yo savani lea sao o wala. Ele o wala ia tala na le tu. Ja, e maa ngia nga. Wai, e se whengo fio le mea le o lo spiritual growth. Lea ua e kakalu, mai e tatalo, mai whawhetai le atua, su suer kuspaia, whai tau. Meditate le mau. Wai po la se mau ki fia iai. Kakalo lunga le mau, whamama, ko kero, e umanga le aso, so le, e sua malie le aso. E ke alu ke whainga ruenga, e ki lia lo mafofau. E ke alu lea onga e ke sao whai au mea onga, e ki lia lo mafofau. E le ai se mea lai itai fua i seis tangata. E le ai se mea lai mui e fua seis tangata. E le ai se mea lai kaumawhai fua e whai se mea leanga i seis kaka. E sea, lea e ke meditate le kuspaia. Ta talo i, vai so keimi avangoa. Si, 24 hours a day, ai or ke fongi ke rua whafsangai, keimi uma. Oka, poko sakang. Ua aver ke fongi. Ma mea ia, ma mea whainga luenga satani o tātou ainga. Mea whainga luenga satani o tātou ainga, ua matuane ai se, sawa noa tu ua satani mo tātou. Vai e me lau e, ngā maka me lau makua, ai ane me lau whai sakangi kei mi, ua maka mai lalo le greater role, ua maka mai le pepe, o aso ia, le engi me whape avi pepe, e ane kei mingi. Pepe, nye, kong ia kirfong. Nye, kong ia kirfong. Ki ange TV, kauange kaupoi, kauange meo, komi ma meo penga. Ese le poko sakang. E o laila ka mai kiki, pauanea, e a weiso wakari, ua makwa muswa vese mar kirfong i onga rima. Kai mi uma kangi. Afak, no. Mga wa ke fong silonga riska me ki usanga fa ke fong i morima ai ba omi vai ngai ka mai ki au ro omi ro swai ro oka lewa sa fai sa tani tono tatu ainga fer kuspaia even loku kai au lengi loku isi ainga sfiku lengi le tai au anga fer le fa kuirofu oso kavale see you tonight. Kisi. I loko rua, alu, leise kano. Wa siri ai oe lo songi loko rua ngai rol ka kano i rea tua. Kau take le keime, kau songi, sau ia sei songi sau alu. Ka moe mai o songi alu, ai lei fa, sau sei fai start talo e alu ai. E kalesia, o mea iti ia lea ngalo ia tātou. Alu soka inga lea, e so swangi i lo tātou tupu fale nganga. Meditate se maur kuspaia. Ia vaila se la bonga se la suluiva fai se la malima. A makai. Maenga lon tolu le kalesia. Umana tatalo. Meditated kuspaia. La se si me manga ia kaunga soai. Wa kaulonga fatino. Wa kaunga ia sau vaenga fai molis ngaka. Act of kindness. Me long kolu lea. Lea la faali aku lau tatalo lea na fai lea tua ma le mau lea ngai faali lea tua mai sue ai. Lea la ua olonga umanga fai lau tatalo mai meditated kuspaia. Ma ai loa sau ka mai ako voilere. Ku ai kongi fruits. Ia ngai sa vali rola le kua oi. Sa vali lo kua oi. Faali ai le tāua o la fionga paia le atua, ma lau tatalo le na fai. Act of kindness. Share. Asiasi lau neipa. Ave ei se fua moa. Ane o ngānu o se ka vale kam kokongi li pasese. La se mea ka kaunga faia, ia faali ei lo wanga le lei, langa nai tala noa mai tu spaia. Vai lan mateo 5 fai besuma le ono. Ka kou sue iei fa mol fai tau le mateo 5 fai besuma le ono. Le la uma ka ko launga.
Ia, se fai tau mai le mate rima fai besuma le ono. Ia. Fai tau fali lei mai. Ia whapea ona pupula atu lo tō malama I ruma o tangata. Amene. A fai peke na malama fai kaunga kuspa ia e kaunga wha amene ke mulmuri. La mea nenga wha amingi. O ka ngaka lela e anu kia ngale lei ai. They will praise God because of your kindness. Amen. O le avivi tangata ia I le atua ono o lo wanga le lei. Ma lo fai mea lofa. Ma lo whapenao na efsosoani I o lato mawhatianga ma whai ngata. O le whatino ina le nao le mau. O le whatino ina le nao lau stari le na whai tuspaia. E ka kaunga I ai se vaenga I ke whai ai le aso. A whapeke a maka mai le Monday, kakalo, Tuesday, meditate, aso lulu, ua kaunga e alu e ave le fsoswangi. Peke alu e kufa sau mea ai masiska. Kaya, e kere fifa a mengen ngā mea. Ai au re umana vai aso e ke ai anga o e rou fali. Umana vai aso ka alfaufaura lai o mea ai, iai la pisi, ai le laifi ai le skangaka. Pai e ke no e fatulanga le lei aso e ongo le vai aso po aso e fiko le vai aso. Ko funa aso man vaenga e kaung fai. E ka lesia, that's how you can develop your spiritual growth. O vaenga I e so swangi le tupu fale nganga o tangata. Aua ki whanango lango ke sau I e whawhangako e whaiwhi au ma ko inga le la whele songa. Wa a whai le susu ele songa whaiwhi au po to ina. Kau ke ai mea mbafua ia sa paki uma. Kulou lava le nganga. E su e lau kuspaia. E te tatalo. Whai lau vaenga e kaunga whai so swangi e isia. I sesi o lo wainga so se tangata. Langa o le vaenga lea. Le manga o mia. Iwa ni maa ngai e kere o le mau lea. Ia pupula. Ia whapeo na pupula atulo o tō mana malama I lumao. Whawhenanga pula mana malama me moni nei lu mafo whaupea whai. E ke ai a oe makanga au mea ai lo whale. Lau pusa eisa mau kapoki ma. Ngofo ia inga e kere ia le whasua. E imo meo le upu whaasa moa. E le tala se manava. E le tala se manava. Nā le wingo lea ngangana. E le iloe la inga nei o ngā aisa u whaspua. Pea le alu e vesi whaspua au ai pua. Le ai a. I kau kere ai pua. Se vanga wa le kufako lau me ai lau whai lau steak lau whai. Kwa manama la inga le sole saori ai steak la inga lea. Ai po le alu le fia kau sanga me. Ma ko inga steak kai au, steak le uri, steak le fiafi. Tina in the morning, tina in the afternoon, tina in the evening. Le ai, ele ni tina le meari. Ele loi o. Pea whai ke le alu whasoa. Whasoa. Menga ele upu le a Samoa, ele tala se manava. E kala le mea aire ke alu e ave. Ma le mere ke alu kufa. Wa fo ai ai maonga. Ke ngofo ngofo ai. Ele loa jisi para lau mea ai. Se lau. O ka pa onga lau mea ai. I loa jisi para anga mea ai. Aga wha meu maonga. Si va ngau e alu ave singa vea si mea iai o. E mene pele ai. I whi maa mene mai. Aso longa wha. Ia po le vaenga longa wha o lau develop lea lau spiritual growth. Lea kau mwhai. O lau sau anga pongi e whai. Whai se ana pongi. Tō furwai aso mana ana pongi. E nei tina mātua mana I tamai I e. E ia lako waso anga pongi. Au isi whai ure la va anga pongi. Nusu whai kuna anga pongi mai la fiafi kau le uri. Ia o nga ua le fitau I ma le ingo unga whala au ma mea whapena. Ai e whela uinu whala au le toi ia ma se ana pongi. O nai whai atu lai au ntano ai mole manawa mai. Tia ngai ino o whala au. Ino o whala au. Wakasi ngā mere kupu. Ale mea longa whalea. Fast for spiritual focus. Ia anga pongi I se tūlanga e mawhai o ngā. Kau lai e lau wa ai whalea nganga. Nā le spiritual focus le ia kako. La se vaenga whalea nganga tā ua o lo tūne matai e lau wa ai. Anga pongi mo le mea ngā. A whapeo social media leo ka uso or kako lau. Anga pongi. Aua koe kilo le kere fongi I le vai aso a koa.
Aua. Just leave the phone alone. Vai aso a koa. E mawhainga e anga pongi. I le masinga a koa without a phone. Social media, kula whai, jai. I focus i a Yesu, mar kuspa ia, mar whaukanga. Al melo e inge. Whainga keren kia kere fongi. O siri akur kere fongi ko rua. O siri akur kere fongi na wā. Wa sa whai a iri kama roma rum ko rua. E i whalka ngaka i e lang kere fongi. Ha? Ha? Yang apa wane? Ke au osol ka vane adu. Wale ai se feido inga ma se maftanga vana lata ale tane ma le fafine o ale fanau wa kau fa ifo wa penkupua me e ifo yai. Kau ke fai le loku pope le ifo ya Maria ai fa ka la ifo ka paia. A ka ko wa ifo ke fon. Anga ye se vaila awe ke ifo lo ke fongi fa ma a moro wa. Ya nga moro le menga ke ferwa ya wa malofa pe. Wa maura lo yo. Le ka desia. E ka kau fa se anga pongi. Anga pongi o ko maka TV. Anga pongi menga. Ai le se longa ke le ai le so a ko nga fa ka anga pongi le. Ya la mai mau fuan manga vale ai ale silinga e fai isi me ia le fitauki. Pai foi na le isi ia. Si suele isi rima valu fai po ono. Le ko nga anga pongi le fa mai kala tu spa ia kau fai. Ya se ka ko vai la le isi le la uma. Ko e luanga i me ia kam fai aku ia. Ka ko manoloro i se ia rima valu a lona fai u po ono a fai mo a fai tau fatas. E te fai tau fa mana ia mai a. Ia. Mai ale anga pongi mga oile atua. Ole anga pongi mana oile atua ki ai me le anga. Lenga ko kala ngongi tau le sona le umatua o le vainga le langi e whatatau i le leanga. Ma le vainga ale ka ngaka e whakakau i le leanga ma le lelei. Le ala ua wha mai le whai upu le ono. E le ole nei e le ana pongi o te loto iai. Ina ia tatalaina fusi na whaia i le amio leanga. Ia ai lusu whai kurai le o airis. Wari, eo ke anga pong. Ma fōringa wa maka whasia sia le mole. Ai nga umana anga pongi koe fō ia koe amio teti koe ole. Ole mele mga ole anga pongi ia veese o lau amio le whale tonu. Ka kano i le rima anga pongi i le atua ia la fwai me ia, fusi e fuse ka kore ki Apollo. Ia la fwai. Me uma e ongo a fia i le soifanga o kere siango, tau whai tiai. Ta tano i le atua maana pongi i le atua ua kaunga la fwai ngā mea. Kau ke ala langa fio mai le ri. Ai ia me ia fusi ai kako. O le fisiri, o a fea. E la fwai ai. Ia, paenga longa lima. Share your faith. Alulona e whasoa le kuspa ia. Leua ka penga, wango me ia tal noa tuai. E ma whaiunga e whai asta i tas. Le na ua olo le aso longa lima lea. Olo waso na le kia sia i loa e vaisa uo. Vaisa ka ngaka fwele le lotua oie le stangata tapua i whaatasi tātou. Ai alu e whaasoa iai se mea te tā ua u whai le atua e atu oe. I le mai aso e ala i lau ana pongi malau te talo, malau meditation le nga whai, le nga e meditate i le atua tuspaia. Le alana e alu e whaali atu roa le leio le atua. Tāu i tangata le tā ua o le mele mana o mia le atua. Whamatala iai se mea na whai le atua i luo langa. Share your testimony.
pao atu lau personal testimony i le mena whai e le atua lo o langa. Nei lo anu fua whamatana ta lau isi mea. Wai po lale mawenga le atua na whai a oe malau tō rua malau whanau. Tell somebody. Tau se istangata. E whaamaro sia i le nganga ma le loto na tangata. Tau iai. Mua mōre pe teru e tolu whai pe suma lima. Se i riu e tātou tuspaia. To e lua tātou ma. Ia se tātou whai tau mai nane mua mōre pe teru e tolu whai pe suma lima. Whamor mōne. Whamaro sia stasi sau whamtalanga. Tāna e whatau i lo o langa. Suia e le atua. Tele i o tātou na li ua mai le lotu. Tele tātou na li ua mai le lotu le lana i tono whasan nei malu nei. Ai nala na li liu mai. Ua whai le atua wā venga te tele i lo soifua ma lo uola. Mea le leina na whai le atua i lo o langa. Ma lo ufoi tangata. Si whai tau mai le mo pe tere tolu vai pa suma lima. Mai al talal, mo pe tele tol. Ai pa ia le li le atua yo to wa. Yo to loto. Ea. E le o le tau unga na e tau nu iai ia lau vaenga le e te nau e whai ina ia tupulo wola whalenga. E tupulo na wola whalenga e te nau e share. E le eista ngata e alu share e au noa ma se mea whai ngā ruenga e alu maia. E ala nai fia te alu e tau le tala ia Yesu. Ona wa iei le vaenga ua whai Yesu i lo o langa ma lo fo i tangata. E le eista ngata e tua tuasa vali au noa ma se mea o lailoa. Te siri mai tangata. Nai mena e sau ai. E ingus kai puki. Ma ngai ana makale puki e whai urea. Mau al kuspai. Le kale sia ka ua melo le sia o lo fatua tuanga. E ingi se mama e ka le loku ai. Ako wawa ingi runga le social media. Ke le quote. E le nga wika lai wha sau ai. E wha kau le second coming of Jesus Christ. Male aso fiku. Sa paki as fitu le tua. E le o musu kaka lai wha iloa ma tau le tala le leile kau ke iai. O e mataala i melna. O e langona ina le tāua le te lotu ai. O le lotu ai. E le ai se ka le sia e tusai ma o onga tuspai e tu tusa ma lotu. Tu lo se usa sese o i. Tu lo se usa sese. O a o onga al tuspai e wha mai le ka le sia. E murmuri tai le ka le sia i whaavai o le tuspaia. E le ai se me tas. E se ai au onga lotu. A le ana se tūlanga o iei i ala tātou vaenga. Whaiu leo se whamatalanga i le vaenga lea. O lau au nanga. Serve the church. Serve the community. Ia mau ona i le tūlanga e tau na manuia i le lotu. Tātou te diriu whātasir kaltia e lima whai pasuma tōru. O le mau whaiu fwoi leo le so. Kalatia lon tau pue lima, a lona whai upu e se furu mal tōru. Ia. A whai ua maua tātou whai tau. Aua le au soe. Ua wala wina o tau ile sa o lo tonga. Tau lava ina nei a vea le sa o lo tonga ma tonga fiti alea. Ale tino. Aua ngi i whaase inga e ka koule e fuafuanga le langi e whaatau sa o lo tonga. Ka maile o le whamtalanga le vaenga muna muna le mau.
Ina nei a vele sa o tonga ma tonga fiti le tino. A ia o tau au na le tasi I le tasi. I le alofa. Amen. Save the church. Save the community. Save the people. I le alofa. A o langa e whakingo inga me ia. E ono leu whailo atu. Ma lau tapo inga le sapati e te mapu mai malo loma e ka pua I le sapati. Whaafoi le vi inga I le tua. E ana I lau pese. E ana I lau te talo. Kei mi awa ngoa le peo kako mai ne sapati. Tato mai whaafoi le vi inga ma whaamanu ina le suafa o le tua. Pada olo uola whale nganga. E ti penti a oi. Au e ki whalango lango ia pasta. Pasta Olive, pasta Iosefo, pasta Henry, pasta ai, mai. O oe ko kas. You need to help your own spiritual growth. O angi awala. These are the only 6 awala ia wa vaku ia kio kou. If so swangi ei, e develop ai lau spiritual growth. Ma tātou tupu ai whaleanganga. Ma saungia I tātou mo tātou ainga. Wai whaitotoa. Wai whaitotoa le li. I le swafo Yesu. Amen. Ia whaalau tele e le angang pa ia o le atua, ia le whiau filfilia mai la nao auna. Le nei tai au. O le vi inga o le atua, lunga o le ie, tātou tutu lai, ma whauina ai, le nei Sauniga. Ia le a upenga o le tatalo e whai mau mātou woso I le nei sapati. Tā pena masanga, tā pena tiri ai lo mātou whamoe moe. Pe lava ona e whetalai. Awa lava ni o mātou tuuna se me tasi. A ia mātou ole ia te oi li tatalo I le whaatonga ma le whaafitai. Awa o le manuia siri siri ua i o ao. E leo leo ina I o mātou loto mo mātou whamoe moe. Le li ie whamoe mole. Ta tala lau tu spa ia mo mātou susu ina I aso taitasi. O poto satani e tau mawhai e le petia le feso ta inga. Ina ia mātou vai mátou te ole atu I lau fio. I lau malosi whaleanganga.
e una ina ai o lātou fina ngalo mo o mātou whamoe moe. A wāua i whaitotoa lava lau fio, e te le manao e whano so mātou. A ia mātou maua uma le langi ma le ola e whawavauna e maliua i Kalevario. Mo le tongi o la ina o le tangatanga sala e peo i mātou uma lava. I le nei tai au whamanuia, ia lau e kale sia ato uma lava, mai lava i se matua e o i se titi. Whamanuia o ono whai whiau mo lātou ainga manai whanau. Whamanuia i lātou e uasia si mai. Whawhtai tele lau whafonga mai, ta lia le nei fonga le li e. E a lātou ia te o Iesu Keriso lo mātou ali, ma le whaola la mātou te talo. Amen.